Exorcizamus te, omnis immunde spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute Domini nostri Iesu Christi, eradicare et, eradicare et, eradicare et, eradicare et. Exorcizamus te, omnis immunde spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute Domini nostri Iesu Christi, eradicare et, eradicare et, eradicare et, eradicare et. Deus caeli, Deus terrae, Deus angelorum, Deus archangelorum, Deus patriarcharum, Deus prophetarum, Deus apostolorum, Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum, Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem, quia non est Deus praeter te, nec esse potest nisi tu, creator omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis. Humiliter maiestati et gloria tua, gloria tua, gloria tua. Deceptione et nequitia nos potenter liberare et incolumes custodire debieris. Per Christum Dominum nostrum, per Christum Dominum nostrum. Ab insidiis diaboli libera nos, Domine, ut ecclesiam tuam secura tibi facies libertate servire, te rogamus, audi nos. Ut inimicos sanctae ecclesiae humiliare digneris, te rogamus, audi nos. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio secta diabolica, in nomine et virtute Domini nostri Iesu Christi, eradicare et, eradicare et.